Puilano tini o sini media tei buskang sunu nai tonai codono no kulmate hambaya paro tini belai no kha khamane ti oro ko pija sannanga ta mungai sini pitra mothani no borok o sini sabota sini family kaisa 2000 bini babu thika te uskang mongolbar 16 tariko hangka 26 tariko hangka bini amma thika bini babu farsa sini o gudang no mairung reka than tong mani te bo thimani yagolo hangkai bon family o belai no khair mai janka asa gungai malia busapati ro sobai te kre buma sajung খুব কষ্ট kai subai tong mani aboni ferano buma boy to 26 tarik Oktober sini o singsano yakare mata ingjaka ngai tabo bongni family o tongo borok bukuk nei tei limbu phai masa buphai unga kai lefunga senior to class 9 no poribo tai bini bibi masa gal bujongo class 11 pori tongo ngai kini sini o sidna elikare cinti bramo thane ngi sing dini oro manda phaiga bong nukung naino phaiga sing sini sonaram village ni chairman tongo sini oro te Sangkola village chairman tongo te YTF ni Kajamla block ni president tai bangmaro sini oro sini ti bramo thana adoro manda phaiga tai bono sing tini o birman jorawo kisa sikde subai khakasani mana ni singor tin nai phayo sungbono tini mairung masike suwa phaikya hingkai buskango robibaro bini trijana ni bujonung nai hingga bujoni sigang bo sungte kisa bongno phai bongno kungo sung tam subai man obno sung saitok lainai thaikena sung bongno busik subai man ob subai lainai hingkai tei to tam sanai sini oro sung tini sok paikya sini ukologo ba sini MLA sar te MDC sar boro phai nai pheyana obahaken sung subalai thangnai sekango sung kobangma subalai ka sung Jeffrey NGO hoite sung tibramo thani NGO phai paikya apro tini sung kobangma subalai paikya apro boro ba sini greater tripalian sabut phai o family ba sung kobangma subakha bini bagini sumati bongni o family o sung busa phai nangka o bahai ke sung subalai gai chotona hamjama laikhakai obono sini subamani ngko lainai ngko hamjama te ma lainai ti hamjama ni halok bolainai engkai oboni bisingo sung sini o bunga bufa krei takuk te buk songno sung bahai ke subaiman je kha ganang borok bakisa subai mangkai ba sawo obo sini joton thane sing nongkhan naimo kai chone tabo sini YTF ni block president okisa kok sai laribane ang puila no chini lukurong no ane hamjama te kulmungya pharo tini oro chini dara nores ni family ni borok thika bigi thika ko dara nores ni jebo thija angkai tabuk sung orok khana laika bongni family o bahai kai tebo birmanang ni tong te buskango sung chubasu khaleme angkai tebo se bongni family birmanang nai tebo se borok kosto malai nai angkai sung YTF ni angkai ba sung sikla rok bahai kai borno chuba na ni wan subi tong ma angkai sung sai tobi nai nai je khainai salo o tere rong ni education ni bagai buskango borok tebo porimana bagai shikha dikha khaimana bagai sung borno bahai kai lama phunugai te pal family chubasu rimanai abo sung wan subi nai nai borok ni education ni bagai borok je kono nangmani bagai borok jungno contact khaimano sungbo contact khaibongno naikolin tongnai hangkai ani kobuk mung sudu nang ang chung simia chung jo to pal miliute bo borokno naikol laina nango hangka omti hai family tini bo salcha ngi to kathana te mang nengnai soni te mak thangmai kobang ma phaine salo chinti prasara omti ke birma rangai lekha por rok khaime education khaime ngi thango hangka oborokno tei chung mawan suklainai buskang ni salo je bahai kai omti khai poribar kelek tongnai je jaga buma bufa yakar kelang thango sangsar no o charai no ukulogo yakar kelang thango ukulogo yakar kelang thama pore bor porime ngi thango hangka o porime somoy rogo
o education school college thangma samai rogo chung bahai ke bongno kuchugoti sawi chini dofani bagai samungo phanangman ba chini dofani bagai bono kaham kai shikha dikha khairiman abo chung mawan chuklainai chini YTF robo mawan chuklainai angka aboni bagai ang tini oro o area ni kaisa representative pungga ang sana musongo ang jeman sak ang saka o authority o proposal rohnai je sakapano bahai ke bono lekha pora education dina bagai obo chung saito lane hambai